133, 133, e morto 128, c'è Kosovo, e c'è Kosovo, facciamo il giro, la cosa sta andando bene. E cchiù forti, e cchiù forti ancora! Semu tutti devoti tutti! Cittadini! Cittadini! Sono sempre sta manera. Accussì basta avere un mezzo. Va bene. Ci metti un po' di zoom. Boh. Avviciniamoci. E sono così tanto. E viva Sant'Aituzza che illumina e protegge la città di Catania! E rispondemu tutti forti e chiaro! Siamo tutti devoti tutti! 133! 133! Siamo tutti devoti tutti! Cittadini, tu sei la nostra sposa! Siamo tutti devoti tutti! 133! 133! Siamo tutti devoti tutti! Sono tutti davanti questi. Posso permettere, ma penso risolve nulla. Ci vorresti una freccetta? Che è lui, vero? Ci aviremu, quando aviremu! Che ora che l'avemu qua! Facemu a ci lu sentiri quando vulemu beni! Arrispunnemu! Forti e chiaru! Siamo tutti devoti tutti! 133! 133! Siamo tutti devoti tutti! E sta arrivando la chiappetta! Havi l'uocchi ca parunu stiddi e la vucca ca pari na rosa e pi nuatri cittadini si la sposa! Semu tutti devoti tutti! Cittadini! Cittadini! Tutti devoti tutti! No, no, è impossibile. Perché sono così passivi? U veru devotu non è chiddu ca si metti sotto a verità, è chiddu ca ti porta rispettu e dignità. Siamo tutti devoti tutti! 133! 133! Siamo tutti devoti tutti! C'è proprio questo qua.